Salut, que j'espère que vous allez bien. Bon les gars, désolé pour la petite coupure, c'est pas grave, allez go. Les gars, c'est parti pour le troisième épisode de Je farme les boîtes pour le pack opening, les gars, sur la chaîne qui va bientôt arriver, je pense. Désolé, là, je parle pas trop, je me concentre à masse, vraiment, j'ai pas envie de faire des moi, je vais pourrir du temps, les gars. Je suis mort, vraiment. C'est là qu'on a vu. Allez, c'est parti les gars pour cette deuxième partie les gars. Ah, la femme au spawn. Non, les gars, non. Bon, les gars, allez, c'est parti pour la quatrième. Allez, go, les gars. Allez, go, les gars. Oh, il y a un gars spawn. C'est une blague. Heureusement que va pas tuer les gars. Heureusement que les gars. Mais les gars, dites-moi dans les commentaires le dernier breloque que vous avez débloqué les gars. Ça s'appelle boss. Allez les barils. Bon les gars, c'est parti pour la deuxième game je crois. Enfin, let's go les gars. Deuxième partie les gars. Les gars, je fais des coupures à chaque game les gars. J'ai pas envie que la vidéo dure plus longtemps que ça. Ouais, là, le robot. Oh putain, comment tu l'as fait? Peut-être par là. Sinon, le robot, s'il te plaît, les gars. Je vais appuyer sur l'écran. Ça, ça se passe par là. Ça passe, mais si c'est pas un robot, on rentre les gars, ça passe. Ah bah quoi, les énergies gratuites, les gars. D'accord, les gars, pour les énergies, je vais le faire. Les gars, maximum de concentration pour rush les coffres après. Ah putain, j'ai le robot ici. J'ai dit, il a mis ça les gars avant que... Voilà les gars. Allez, c'est parti pour cette septième game. Allez, c'est parti les gars pour cette septième game. Désolé les gars, si le montage ne sont pas
pas très appliqué, les gars, je suis vraiment désolé. Je trouve un site de montage, les gars. C'est vraiment que je trouve un site de montage qui est bien fait, les gars. Je vais bientôt mon intro, les gars. Bientôt mon intro. C'est pour ça que Dynamite, les gars, là. C'est un grand nom, là, les gars. Heureusement que je me suis fait eu à même faire cette dynamique, sinon je serais marié. Exact. À quoi je vais faire pour être un outil, mon maman? À quoi je vais faire comme outil, là? Je ne sais pas pourquoi, les gars. Comme moi, les gars. Carrément, on est dans le mal. Heureusement que c'est une outil, on peut pas juste après, les gars, sinon j'ai un peu la haine. Dommage, les gars, j'ai pas de doublure de son pour faire des combats de boss, parce que... Je voulais te faire d'ailleurs une nouvelle vidéo sur le modificat de tout l'événement, les gars, tout simplement. Je pense que je vais vraiment dans le revenir comme ça. Et voilà. Oh, j'ai vu la mic, je vais regarder ça. C'est le robot de mort. Le mort, quoi. C'est comment? Faut que l'on distance, oui. On va à distance, les gars. Oui. Allez, c'est parti les gars pour cette dernière game. Allez, c'est parti les gars pour cette dernière game, les gars. J'espère vraiment faire un peu de temps pour cette dernière game. Oh, je vais faire venir Dynamite dans le spawn. Eh oui. Eh oui, Dynamite. Bah, t'es nul. Ah, franchement, t'es nul. Parce que t'es dans le boss comme ça. J'ai une vidéo sur Block Strike, un ami à moi, les gars, qui me présente le jeu, il a l'air vraiment trop cool. N'hésitez pas à follow sa chaîne, les gars. Super Margot, son avatar avec une tête de citron, les gars. N'hésitez vraiment à aller le follow, les gars. Follow les gars. Follow les gars, franchement, follow les gars. Il fait des vidéos de Block Strike, les gars, il fait des clips sur le sniper. Ces vidéos sur bonne qualité sont vraiment magnifiques, les gars. Il utilise des sites mobiles, les vacances, comme moi, les gars, comme moi. Ça, les gars, c'est une vidéo du coup, je sais pas la suite de la gamme. Vraiment, franchement, ouais, les gars. Ouais, les gars, c'est la fin de cette vidéo. Allez.